Diana Groups of Institution, Bengaluru. Admission bo totally free. Hostel fee bo matro 4500 se proti maso. Aroni bising bo tumungno government scholarship ni bisingtwi hinkhe chini o college o totally free of cost norok course complete khlai mannai. Chini o college o norok tamo tamo course ni sep manwi man, abo hinkhe GNM Nursing, BSc Nursing, BBBSc, Paramedical, Pharmacy, BBA, BCA tei BCom. Qualification khe 10 pass tei 12 pass. Phiyaba seat eba quota hwnkhe belaino simito. Amoni bagwino tabukno kwrwngdi chini Agartala ni office o. Kokdukni bisingtwi chwng bai kwrwngna bagwi screen o number rijago, tabukno dial khaidi. Jotono chwng pal. Emne BJP bo kunu pod rok dok. Bwswk family tubui phaikha no tini? 15 family. Agami din rogo tei tongnai na? Tini chwng Sarat Chaudhary VC o, joto VC o no chwng omo hai khe kwplai ni sal palaio, kwplai wnglaimani sal palaio. Tini o elaka o prai chaita jaga tongo, kwrwng bwrwi o. Hai phano chwng tini oro teisa kwtal khai nugo je o VC ni no chini takhuk chongrok jora kaisa o chwng bai tongmani no. Hai phano borok tini IPFT ba BJP o thangkha. Hai phano chini bisingo kuno age bo kuno walai suklai kwrwi. Chini oro kuno amtwi kwrwi. Borok bujikha. Bwskangni salo Tiprasarok mwthangjaknani khai khoroksa se chini ojoma leader, abo wngkha Bubagra. O Bubagrani netritweno, o Bubagrani phan baino, o Bubagrani thansani mari baino Tiprasarok thinango mwthangjaknai hwnwi borok poito chaui kuno without condition, kuno condition kwrwi tini borok Tipra Motha o phaikha. Chwng kha bai khuk bai khlaiwi borokno lamsokha ebong bwskangni village committee nirbachono borokno twino, chwng jotono twino oro kaisa naithok kaisa VC ekta mane gram ni sorkar, ekta village government je chwng khlainani thangwi tongo. O jaga bo borok bo ongsidar wngnai, chwng je manmani borok mannai, borok manmani chwng mannai. Thansa khlaiwi, thansani marino, Tiprasani thansano chwng teibo o Tipra haste o, o hayungo phunukna bagwi borok tini kha bai khuk bai phaima bagwi borokno kha bai khuk bai khe ang lamsokha. Hambai. Bubagrano hamjakmani, hano hamjakmani, chini thinango, chini chwrairokno borokni banchi thanani mwthangjaknani bagwi norok tini chwngno Tipra Mothano kwbang kwbang khai norok bujri jijri kha. Obo uanamani kok je Tripura rajyo o aswk bisi kolokma o kwbangma national party rok je chini Tiprasarokno twi rajniti khlai tongmani chwng tini buji mankha. Boni bagwi chwng tini buji mankha je tini kwchak kuphur, tini BJP, CPM, Congress, Communist jottono tini Bubagrano poito chaui aswk 28 tani bisingo 24 ta seat tubuwi Tripura ya sara Bharat borshoni laibumao chini Maharaj phunugwi rikha. Norok jodi thansa tongya khai, tini Dharmanagarni borok thansa tongya khai, Sabrumni borok thansa tongya khai, tini ek awaj baino ani ha sekjakna nai tongmani, ani ADC no sekna nai tongmani, ani ADC no dokol khaina nai tongmani, ani mani kok Roman script no boro 100 bosoro bo mani ani samano norok o vote. ni bisingtwi norok jawab rwkha. Phainai 2028 salo chwng swmai ma tangnai. Jebhabe Tamil Nadu o tubumani hai 2028 salo, 2026 ni haino chwng kwbang khaiwi seat tubui Bubagrano chwng mukhyamantri khlainai. O hani odhikar, ani hani odhikar, land right, ani bhasha, ani kokni odhikar, chwng jesa khe phano tubunai no tubunai, abono norok swmai ma tangnai khaja takhuk tei bukhuk. Tini oro rwchap laikha, mwsa laikha, abi si laikha, abo baiya. Chini thinang chwng banchi thana nangano. Elaka o lama khlainai, elaka o oro teibo tabuk prai 7 koti takani oro stadium wngnai birat kotorma. Bo elakano chwng teibo unnoti khlainai. O elakani lama, o elakani school, o lama, o elakani bororok twini obab tangthung, abo chwng nainai. Boni bagwi tini belai kheno program kwbang. Norokno jotono.